Masi khangu madudi aroiba matamda tamthiba matam lakani. Ramdi misingna masatabu nungsijaba sen thumda karamba chauthok kanba napan tauba thina ngangba mama mapana haiba indaba tobiman khangdaba amasung sengdaba nungsi haitaba ngakpi haitaba mibu maran siba masa khudum janba ngamdaba sathiba amasung afabu pamdaba longnam tauba mangak kanba nawangba isorbu nungsibadagi masabu nungai hanbana hena pamba isor ningbagi maong lawba adubu madugi pangal adubudi yadaba oirakani asigumba misingdagi leitong